Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikulan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 9 na minuto bago alas 7 ng aga. Ano daw banwan? Ang pagdisarolyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang, good morning. Ini po ginarayan sa inyong lingkod si Dave Baduliano sa halipot na programang Ano daw banwaan? Garunggayo minamati itanaan mandatang epekto asin man na tundag kan si pagiging overacting kan mga taga-DA pati na kan mga opisyalis ni barangay kan inot na madetektaan African swine fever na nakalaog na palan digdi sa tuyang nasyon, partikularmente sa Camarines Sur asin man sa Bicol Region. Dawa pigpapara ulit-ulit kan mga taga-DA na daay man niya nakakaapiktar sa salud kan tao an kung ika makakakan ning karning urig nagikan na sa hayop na may African swine fever, dahi ka man niya maano, dahi ka man niya magkakahilang. Pero apisar ka na paliwanag tang iyan, pig paragaradan ta si mga urig. Kita ang nagsabing ang virus nga, pwede mag-travel sa laog ning 1 kilometro. Kaya si namumugtak sa 1 kilometer radius, dawa mayo pa maning malain na namamatian urig, pigparagaradan ta. An makamurumundo ta pati si mga anayon, idinamay ta. Saka ang sarupang nakakangising sitwasyon, iyon na si virus na diktiktang yaon sa naga, naglupad si virus, nakaabot San Fernando, nakaabot Pamplona, nakaabot Libmanan, pero dahil nakaabot sa Milaor, naglupad si virus ni nga sarong banwaan, kawasa pigpoproteksyonan taan higanting pigiri dyan sa Milaor. Nag-abot sa puntong ginaradanta si mga anayon na bago ka makadevelop ning anayon na mataw sa imo ning mga piglet, kaipuan mo ansang taon na pagmarmantiner sa kapagalat. Ay ngunyan pong inubos ta si mga anayon, nagardanon, maayo ng paraugbon. Ining mga piglet na pinapadakulat binubuno, iyan si mandiritit na tada. Kaya digdi sa Camarines Sur, harus mayo na ning paraugbo na orig, an mga natatada digdi 35 kilos lang, binuburuno ta na. Kaya kung madyang ka sa merkado, mangalas ka taan pata, saradit-sadit. Ampayo, saradit-sadit. Ini si mga orig na nasa pagultanan sa nakan 35, hasta 40 anyos na mga, 40 kilos na mga litsunon. Pigadi mo hantang burunon, tama na kitang pagkakaan. Dahil man kita maka-import sa ibang mga probinsya, kasaro man nagtitios duman kan supply ning orig. Kaya mangalas ka muna ang karning orig, 280, ang prediction kan mga eksperto pag abot ka na Christmas, ining panahon na kaipunta ang kadakol na karne, baada umabot 300 hasta 350 ang kada kilo ng karning urig digdi po sa tuyang lugar. Resulta yan kan pagiging overacting kan mga taga-DA sa pagsabat kung paano ta resolveran si problema sa African swine fever.
May mga rekomendasyon kadtong si mga anay ngayang daima na kaarapiktaran. Daima nagaluya ang pagakan. Mga anayo na mabaskog. Saka pwede pa man talaga mag-urugbon, dahil na mo na hiroon. And pag depopulate kayo ng mga saradit na orig, okay lang. Tako na wala si anayon, pagalis ng mga mag-apat na bulan, may ugmo na naman. Ay ngunyan pong idinamay ta si mga anayon. Tapig para paboran ta ining bunuan dyan sa Milaor. Nanuna kan mga taga-di, kaya ka ining suplayan aning terong Camarines Sur. Digdi kita napasala. Ngunyan pong mayo na kitang mga anay na para ugbon, papaano ta susuportar ning pagakan ning karning orig ana interong Bicol Region na sinman ng Camarines Sur. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart.